Марехь хилла а йолуш, шел йоккха йолуш, зуда ялар суннат ду боху кхо. Джабир бохуш, Элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Джабиро зуда ялийна, Джабиро зуда ялийна, Джабиро зуда ялийча, Делан Элчано цуьнга хаьттина: «Зуда ялийна ахь, Джабир?» – аьлла. ТӀаккха Джабиро олу: «نعم, ялийна ша». ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «بكرا أم ثيبا؟» – олу. «Ахь ялийнарг марехь хилазарг ю, я марехь хилларг ю?» – олу. Делан Элчано хотту цуьнга. Джабиро олу: «يا رسول الله، ثيبا, марехь хилларг ю ша ялийна», – олу. Цо аьлча, Делан Элчано цуьнга хӀун олу: «هلا تزوجت بكرا, да веца, марехь хилазарг ялийна елара ахь?» – олу. «Марехь хилазарг юй, и ялийна елара ахь», – олу Делан Элчано цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, марехь хилазарг юй, и ялар дика хилар гойту цо. Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, Джабире? «Да веца, марехь хилазарг ялийна елара ахь», – аьлла-кх. Цундела марехь хилларг и ялар суннат дац. Но хьуна еза а елла ялуш юй ахь, суннат хилла ца Ӏа. И доккха суннат ду.